posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Norman Chisale amene ali National Director of Youth wa chipani chimenechi cha DPP lero lino kusalima pamene chipanichi chikuchitisa msonkhano kumeneku makamaka ndi Vice President a chipanichi Alfred Kangata akuchitisa msonkhano ku Salula kumeneku kusalima. Takhalani pompo mumvese kuti Norman Chisale abwera ndi zotani. Joni tiendigwire mwana wathu ena kuti boma ndilo mwelo dinzona koma kwasalira pa 16 pano kusintha usogoleri. Tikukuuzani motsimikiza mmene mmanenera dzulo kunkhotakota kunena kuti inuyo mugwire wanu aliyense Malawi kuchokera ku Nsanje mpakana kuchitipa Mchinji mpakana kunkhotakota ndiwovomerezedwa kukhala president dziko lino. As long as munthu ali ndi nzeru ine ndikayang'ana dziko lonse lino la Malawi amene ndinampeza asogoleri mpeza oti pa 16 pano atenge chinthu cha chikonze atichose mmavuto atichose mwanja yomoto palibe wina none other than Professor Arthur Peter Mutharika. DPP wale ngalula tingalule asana mwele onabo Chisale onabo Vice President munilole nthawi ino zimakhanga zinachuluka mashado nonse pamene mulipo tango imidirani akuone ina Vice President pali mdipito mashado bana tango wapa ipitsani masabara mashado zikomo azikomo kwambiri onabo Chisale koda angalula Chisale ngalula DPP woye pepani musaone kuchedwa iyayi. Vice President akubwera pompano sipataso 5 minutes. Izi zachitika chifukwa cha abampini ena akanatithimitsira magetsi. Munaona tinakhala chete kumangokhala kumatangokhala huku inali vuto la magetsi. Ulemu wa Vice President komanso ulemu RG mai na chuma mai kunje Legion yonse komanso pali mafumu pano maulemu anu anzathu amipingo maulemu anu mashado maulemu anu mashado dzaka amwene zachilovalira masuti kuchena chanchani tiyeni tajere nthawi yathu yatani. Thank you so much. Bwana VP msonkhano usi wanga ndi wanu ine ndangokuperekezani wanga ubweranso tidzavina dansi pano yathu ndi amadansi basi. Kubwera kwanga pano ine ndi otumidwa kwa APM ndine Nyamata ongotumidwa nde APM uyo kapali pano ali pakanema wache akutionera tosefe akutionera nde aliyense amene akudziwa kuti iyeyo adzamvotera Peter Mutharika chalamwamba ndipo tikuti chalamwamba uko sindikuchiona chala uko. Ambuye akudalitseni Peter Mutharika posachedwa pa 16 akulowa mboma komanso tisanafike pa 16 akubwera kuno kusalima. Mundimve kamwe anga yeti achinyamata anzanga mukundimva. APM ndi bambo wathu timakhala naye limodzi ndipo iyeyo akuwerengera za inu ndipo kuno kusalima akubwera ndipo akamabwera kuno mwa zina zimene wandituma kuti ndikuuzeni iye wakonzekera pa 16 kuti adzapanga za inu anyamata. Kulibeso kuimbana iye ayingamene akutiimbira panomu anyamata akabaza ameti mapanga akapali pano watheratu kungokhala nongati basi doba maso mwina nthawi zina amapeza boka mchere koma doba yonso nayenso zikumuvutanso.
ABM akalowa pa 16 pano akuzakuyang'anirani nkhani za mabizinesi kuti adzaone kuti kodi Nyamatayi akukhala bwanji, komanso azakuyang'anireni nkhani ya ma technical college kuno kusalima kuno ndiye kunali koyambirira nkhani za ma technical college kuti kusalimaku uku ndipo ma technical aja amene amangidwa aja muli ana ambiri achinyamata amene adzadza, ndiye chifukwa choti adzadza ifeyo tidzamupemphanso kuti kabwerezeninso kumanganso mmene munayika muja. Komanso ife achinyamata passport ili pa ndalama zinga, license yoyendetsera galimoto ili pa ndalama zinga. Ndiye ine ndikukulonjezani kuti inuyo achinyamata ndi ine pa 17 pa 18 September tidzapita kwa ABM kukamupempha, bwana tithandizeni kuti ka license ngati kungatheke kantengo katani, angakhale passport tidzakampemphanso kuti katani, tati tidzapita katani. Achinyamata tisatengeke ndi anthu ena amene khalidwe lawo ndiloyipa. Mwaona olomene timabwera kuno ndizomvetsa chisoni kuti anthu kukabampana DPP MCP ndikufuna kuyamba kukokana, koma uko kuli Mulungu. Ndipo ndikukuwuzani zoona, mphulupulu timapanga suti sitimapanga, koma tisanapange timayenera kuyang'ana uku kuti kodi kumwambaku kuli chiyani. Mmene timabwera tinauzidwa anzanu akutchingani mwakuti. Ine sindinaope ndipo sindimaopa ndipo sindidzaopa. Ndipo chimene ndinapanga ine ndinapereka report kwa bwana wanga amene ali vice president. Bwana akuti kutsogoloku kuli zakuti. Ndisanampatse maganizo anga vice president wanduza kuti chisalezo chitsiwini madana nazo 10 zipita komweko. Ineyo ndinapepesa pepani bwana mundikhululukire, sikuti ndinaopa iyayi, koma ndimango kupatsani report. Inu mtunda uno mugenza kuti angakhale wamantha ine mumandidziwa bwino. Pala bwampini akakaka bwanda akulu kunyinda ena ake amene amafuna kumashisha anzawo. Ife sitimaopa. Ntchito ya ine ngati National Youth Director ndikukutetezani inuyo. Muchoke ku nyumba kwanu bwinobwino, mudzafike pa nsonkhano ndipo mubwererenso manyumba mwanu. Ndizomvetsa chisoni zimene zachitika lero zija. Ineyo panopa ndikunena chilungamo moopa Mulungu ndikupanga blame Malawi Police Service. Ineyo ndikuyipanga blame chifukwa chake ndi ichi. Dzulo tidadziwa kuti tikubwera kuno timaona atayi msibiso ayikansonkhano wawo. Okay, ineyo polemekeza malamulo ndatenga foni kumuimbira commissioner amene amayang'anira kunoko Mayi Manjolo, ngati akukana anditengere ku court ndipo ndikayankhe. Ndauza kuti sizingatheke DPP MCP kukumana pansewu kapanga nsonkhano mala amodzi, zinzosatheka. Ndipo yankho imene anandiyankha kuti ndikubwereranso kwa inu ndikuyankhani. Mpaka napano sindinayankhidwe. Kodi ndikanavulalitsa anthu dziko likanati chani? Tiyeni tithandizane. Apolisi mukamva chidandaulo thamangani, fufuzani, mudziwe kuti munthu akudandaula chiyani. Ife ntchito yathu ndikuteteza anthuwa, tateteze anthuwa. Ndiye pali achinyamata ena amene ali ndi zaka zochepa anakupatsani kuti inu mukalembetse. Amene aja ndikukuwuzani anakupherani tsogolo lanu. Kakhadi kaja ndi msinkhu wanu mukusiyana.
tikadzangofika kunena kuti akulembeni ntchito, inuyo ntchito sadzakulembani. Chifukwa chaka khadi kaja zaka zizakhala zochuluka. Ndiye inuyo chimene muchite. Pa 16-17 APM akangotenga boma, achinyamata nonsenu mudzabwere nkuchipereka chinthu chija kuti adatikakamiza kuti tilembese ichi tikubweza ine zaka zanga ndi 7 si 15 tidzamupempha APM sadza kumangani yayi. Tili pomwepo kubalaka agwira anthu kumeneko amatenga tovotera. Kamwe nipetsa nde achinyamata anakagwira anthu aja. Ndikukupemphani nonse mukapeza anthu amenewo akulembetsa kuti ya itupasani 3,000 mwagwire onsewo. Mukagwira musamenye, Mungu atenga ndikukasiya ku polisi. Kapena imbani phone mwauza polisi abwere adzawatenge. Tiathokoze anthu akubalaka pa chimene achita powagwira anthu amene. Titsata nkhani imeneyo mpana ithera pati. Chomaliza ndibwerezenso ndinanenanso kwina kumene ndinapita. Ndikuthokoza ife achinyamata tonse a DPP. Tikuyenera kuwathokoza Malawi Defense Force pa chimene anachita kukapulumutsa ma MP athu ku parliament. Ndipo aliyense wa DPP adzapempherera asikali athu a dziko lino. Nawonso ndi anthu ngati metilili ifeyo. Ndikunena ichi chifukwa chonena kuti nthuku limenelo kuli nkhondo kumeneko. Ndinayimba phone ndipo ndinayimbira akwelepeta. Tizibwera zili bwino. Anandiyankha kuti Malawi Defense Force yafika kale. Ndipo ineyo kumtima kwangaku namva kukoma. Nonse DPP chonde. Tikaona asilikaliwa mudzingo wauza kuti ulemu wanu bwana, ulemu wanu. Chifukwa mbiri ali ndi mantha ndi nkhani ya chisankho. Musadandaule, chisankho chiyenda bwino. Monita wamkulu pa Central Region pano ndi ineyo. Ndamene ndizikuthandizirani. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Ife lili pe. Chaya. Ife lili pe. DPP waye! Apita waye! Nthawi ino bwana Vice President ndisanadzutse mwini mtunda uno amene ali regional governor. Munilole ntchito ine imene adzagwira regional governor ndikuyitana pali mphatso pano adzayitana mayi amene atenga mphatso kuti akupatseni inu bwana Vice President wathu olemekezeka bwana Alfred Gangata. Komanso